Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 22 tarík Me 2020, añí Nur Kawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé Dubaittú ar Malaysiattú firus golaiyé, Bormar mazé enkor manúic golaiyé de híinot kissú Rohingyare attack dibolla hotá iín tuli aner beci, ar Indiar Kolkata, Bangladec beci tuanor halote Rohingya 400-500 gór báñgiyóre urai loigiyé hoódde, faní uiththé hoódde, iínor isab fottor ókkol ar kissú fúañti. Mamrar mazé gas center ekkán báñgi giyé. Mog bagiye training center militaryr Mamrar mazé, yíanore Marecor mazé báñgi felaiyé de, mani tará hámla goijjé de, yíanor video upload gorí diyé YouTube or mazé, Facebook or mazé. Facebook or mazé upload gorí diyé de hétolla video yían loiyóre beci hotábattára ókkol soli zargói. Mog bagir uore 12wa, 12:30wa lóti bazi zargói. Tóile cis iínore gorá zaibou, aró Rohingyattu kissú faida bonti, fottí din faida ódde eçé yó, faida ódde en hoódde, añára gunári doonor gín, añárar bái berador ziíne kiyé zindigi hóraf gorí felaiyé, ar kiyé de asé maa baf hárai felaiyé, ar kiyór gór báñgi giyói, ar kiyór dhoilla bodhoilla ói giyói. Allar maa taráre beggúnore rahámot gorók. Kiyén hoilé ítarar kurbanir zoriya añárar fottí din faida ór. Fottí din añáralla buli no, añárar anewalalai. Añárar fute zi, nati futi, bongcó mumikká ziín aibó, íinolla faida ódde hát duara, ziín Andangor mazé 10 zon mari felaiyé, ziín tulatulir mazé cóhid gorí felaiyé, genocide gorí, ziín Monglu farar mazé cóhid gorí felaiyé, ziín Cuapparar mazé cóhid gorí felaiyé, genocide gorí Miyaung Lainge, tóile íinor kurbanir zoriya. Íinor kurbani zoriya añárar de asé anewalalai fottí din ekkán cis, ekkán hóbor, diyán hóbor faida. Ziyán niki Amerikar product ekkánor mazé Rohingyalla buliyóre, Rohingyar kissú halot ókkolore buzáiye, yíano dusara kiyá 23 taríkor mazé cis iín uçíbolla buliyóre, hárbar, hárbar ekkán na ekkán, ekkán na ekkán product or mazé iín dahá de. Rohingyare genocide goijjé, Rohingyar hókkore aijja ho bosór foijjonto, 70 bosór mula no dedde, iín dahánor motolob maincóre yad gorí de duwa. Iín tuli anim incáallah. Foila cúrut mazé hoóidde ziyán niki Borma cóorot mazé, Rengun mazé, Malaysiattú 400 korib 500 foijjonto manúic e pelinor mazé zaá aiccé, zaá aiccé dóri ekkuare Malaysiar pelin loi firi thiañ sára zoogói Malaysiattú Bormat en hoi, direct ekkuare Bormat foóñsai diyé, za, za tor manúic tui loi ai, iín eçé foóñsai de more eçé en hoi. Gom laiggé né? Tóile híinot goríye Ferus foóñsai en hoódde só zon. Tóile ar manúic asé de híinore eçé yó faraiyé en hoijjó sára dua. Né? Toi baáttu manúic gólé de híinottú farar, manúic híinottú de asé, Ferus asé en hoijjó sára diri. Baade Dubaittú hodún manúic góille endilla, óite fare businessman, óite fare hámmua, alu toma. Tóile híinottú yó Ferus asé en hoiyóre, éilla éilla duniyar decór maincóttu Ferus bicí faiyé, virus en hoddéri, biyaram bicí faiyé. Íinor zoriya híin, híinore cú gorí, añár decór maincóttu, decór bútore asé de manúic híinottú aró, baáror decót asé de manúic híinottú biyaram bicí asé en hoitó sára dua. Tóile biyaraimma dui decóttu góille de íinore cú goríyore Rohingyar uore attack felaibó, muúntu zaiyóre. Yade dui hóborot, tin hóboror mazé hotá iín hoói diyé. Ú zontúe direction hoiyé. Íte uzu uzu hoiyé de añára biyaraimma, biyaram soledde manúic híinore añára eçé no aní. Foóila de uzu uzu loi zaitó goi biyaramolla sek gorá no foitté, yar ekkán doca aiyóre biyaramolla ekkán sek gorá foribó. Añára eçé no aní, iman hoiyé de ari. Toi yar dui decóttu manúic góille, Thailandottú góille híinottú biyaram faiyé, Bormattú, Malaysiattú góille híinottú biyaram faiyé, Chinattú góille biyaram faiyé, Indiattú góille biyaram faiyé, Dubaittú góille biyaram faiyé, Bangladecóttu biyaram no faibó? Dohót mazé, Indiyar mazé ekku dine 5000 faiyé buli hór gotá háilla biyaraimma. Indiyat ekku dine 5000 faiyé en hoódde. Beci gom óiye né, musolmanor ebbe de ine bare 5000 fadde yián hóraf ki? Te tóile aró dhor óiye. Tóile ehón ekkán mamela, yián biyaram tíya goráiyore, dusára arekká mamela aiccé dé ki, biyaramor fóti tuán baiyé. Tuán baiyé dé, endila baiyé dé, eddúr tez dé 118 kilomitar, 140 kilomitar, 160 kilomitar, beci tez baiyé, beci zuror sáñte baiyé, tíyattú manúic félai dibou. Baki raha zouk, Rohingya 400-500 gór foijjonto báñgi giyé hoór, 4 lombor sekemor mazé Rohingya dhouk asé, sekem 4 lomboror mazé 400-500 gór foijjonto báñgi giyói, kissú urai loi giyói, kissú. Aij foijjonto honó uggúa modotgar faátiye zaiyóre taráre kissú node, Bizafurar mazé ikká ikká guli galiyóre roiyé, lekin manúic beci besaharar mazé roiyé en hoór, 400-500 gór en hoór. Tóile eçe cis mazé arekkán roiyé dé, ki en hoilé, zibá biyaramor mouka asé, zibá biyaramor mouka asé, biyaram ibá dúile zagói. Hotá uggúa buzíyo, buzá foribó dé, biyaram ibá keéngoillá zagói dé, zot dile dúiyore zagói. Beci beci dúa foredde óile biyaram ibá zagói dúile. Ar beci roid foille biyaram mori zagói. Borma Bangladecor mazé eddúr gorom ó noforé dé, zeddúr gorom maincé bordac gorí nofaré dé, eddúr gorom. Roidor mazé anda hola diya faribó dé, eddúr gorom foribó né, biyaram more fán. Beci gorom foré Mokka Corifot. Beci gorom foré. Mane, gorom fori faribó dé. Héçe uddá beci gorom foré dé, uddá héçe uddá 10-12 gónta gorom mazé táa zagói buli hoór. Hé hísabor uore zot dedde óile biyaram dúiyore zaibói. Zor zodi diyé dé óile, zoror fuça ibá beci bor. Zoror fuça hoddúr bor dé yián doriya ola, doriyaye hoói fare dé. Uggúa zoror fuça loi, far fán uggúa leng loiyóre fúan. Ek fuçar mazé ibá fani ói zaibi, fana ói zaibi. Asmanor uottí foredde ibá beci uzon loiyóre fore. Te hétolla zoror fuça loiyóre dúiyore zaibói, biyaram homi zaitgói fare. Borma Bangladecor mazé zor diyé dé híba loi biyaram homi zaitgói fare. Aró zoror fanir mazé zodi bout noiya zor de biyaram ó, zoror fanit zodi bizi tiziyóre gaa taa dúi felaiyé dé óile biyaram homi zaitgói fare. Kiyá zeto biyaramma maincóre zeto dúa fela beci goré, eto biyaram hom foré. Biyaram híin endilla óiye dúa. Zeto dúa fela beci goríbo, eto biyaram hom foribó. Kemor mazé uggúa zibá biyaramma dóra háiye en hoór, biyaramma uggúa dóra háiye en hoór, ibá bout zonor bout dhoilla hotá eçe bútore añára dhoilla fúni, Sitang loiyóre bizinis goré bóle Sitang. Ibá bizinis goré hikká. Híntu góilla aidé bóle hédin raittá. Toi fua uggúattí gas uiththé, dhattá hána giyé. Fuattí gas uiththé, dhattá hána giyé, dhattá hána zaiyóre fuattí beci gas uiththé gá sek gorí saádde. Toi fuallá dhabai tabai loiyé, bafe hoódde mui ekka sek gorí soóm en hoódde eçe bafottí baires. Tóile héndilla mazé dóra foijjé dé uá, honó biyaram óiyoré bicí lobádan óiye dé héndilla no. Fuaré sek goittó zaiyóre bafor dóra háiye dé. Baki raha íba baáre táke dé manúic. Baáttu giyé dé. Sitang. Bizinis goré dé manúic en hoór. Bout zone bout dhoilla hoór. Íbar babote. Baki yó zouk. Te hétolla biyaram homi zaitgói fare, Allar mazé homai felaibó. Arekkán cis roiyé. Mamrar mazé zibá uggúa Mog bagiye maramari dir. Mog bagir Funsiri Amirabad giyé ehónor wokto endilla. Kiyólla en hoilé, so, ítara giyar sekké ekkánore maijjé. Mamrar mazé ekkán training center ekkánor mazé military leichong keng goré dé, leichong goré dé, éilla ekkánore dé asé mariyóre, tarar bout kessú loi giyói, bout nuksan aksan goijjé, zeddúr fare eddúr. Éilla goijjé dé yían tará video Facebookot upload gorí diyé, tará híanttú bicí mosibot háiye. Añára ítara hár hár hámela upload gorónor mazé añára bicí ítara zitir. Point. Añára keén zitir dé, tará loiyóre añára loi hoddúr zitar dohóñra. Tará óiye dé Rohingyaye 32 gáñthir mazé maijjé dé en hoiyé dé. 32 gáñthir mazé maijjé, 10cán maijjé dé ítarattú honó bonduk sára laçí súça loi Borma sorkaror elan. Laçí súça loiyóre maijjé en hoiyé dé. Kaa goijjé dé laçí súça loiyóre bondukor muúntu ki maribó eçé? 32 fán gathír mazé. Tóile Moge foóila din mariyóre bicí nuksan goijjé, beggín bonduk loiyóre 13 zon dóri niyóre 26 zon mari félaiyé hoódde héndilla foóila dinor mazé, ebbar cúrur din. Toi hé óite homor mazé hítara házaror uore hámla goijjé. Lekin Ruáinggare zendilla clearance operation goijjé, ARSA ye hámla goijjé dé étellai, Ruáingga thaimot ye hámla goijjé dé étellai, añára clearance operation goijjí, mani clearance operation hoilé añára sáf gorí félaiyí, nomination lore goijjí. Tui nomination lore tui Moge edúkkun hámla goilló dé nomination lore hoçé goijjós? Añára yíantu zita dé. Añárar faida uçí aiyé dé. Moge edúkkun hámla goijjé dé eçé nomination lore hoçé goijjé? Moge homor mazé házar hámla goijjé. Yián ekkán Mamra Leichong Center, ziín military training center ziyán hoór, yiánoré darí mari tará ba pro gorí félaiyóre, báñgi félaiyóre, tará Facebook or mazé update gorí diyé. Tóile Mog de asé, policy bas ókkol, siyasotdar ókkol zará asé, ítara hoódde ki, hoóde ítara Mog bagi ókkole giyaré ítara training center báñgi, Mogor training center báñgi de asé, báñgi búliyoré tuáñra am maincóre zulum gorí faribá néki beggúnoré? Militaryr yé hoódde am maincóre zulum honó gorídde noó, añára tará zettót fara gúli táikke, farattú neiliyóre tará iín goré, añáráre, añára honnúa military, honnúa collateral ón nofai. Añára zaré antas gorí fari, hítare añára operation gorí. Ar nofaridde ítare éte eri diddíyo bicí asé, tuáñra yíano soó, en hoiyúa. Zaré añára ót nofai, ítare ót faibaibálla kucíc gorí, zaré ót fai ítare de action gorí, zaré ót nofai ítare baijjai daijjai sai, añárar niyom mozin. Toi héçe bout manúic nuksan hái zargói, ót nofat, ót fat mazé añárar information asé de híte e bagi. Lekin te noó en hoór, baijjat mazé mori zargói. Ene, te héndilla yá asé, lekin ín duc hár? E bagi olar. Tuáñra fara bútore tákonor zoriya. Tuáñra fara bútore tákonor zoriya am decóitta manúic duk fadde. Tor decóitta, tor elakar manúic tui duk dódde. Fara bútore tákos dinot óile. Fara bútore tákiyoré ki gorós? Koumoré duk dos. Ene, toi hétalla yían mazé ki? Hítara de házar hámla goijjé, taráre nomination lore no goré, aijjó Mog góror mazé asé. Busidong ma Mog furaiya, Aikka ma Mog furaiya, honó hotá nai. Remre, Tendre, Mendre, Cok, Toi, Cok, Furoi, Cok, Nima, Mamra, Fat, beggúa Mog furaiya. Mog furaiya, nomination lore no goré. Lekin Ruáinggare clearance operation goijjé de, yían añára zita de. Yían añára zita de. Kiyá duniyair muúntu bisar legile mottor uitará eén goijjíl, tui eén kiyá no gorós? Uitaráre Mogore eén goijjíli, Musolmanoré. Mogore no gorós dóile muckil asé. Tóile Aung San Suu Kyi uggúa Singapur tor boiçókor mazé uggúa hotá hoóil de hondilla. Singapur mazé hode Mogore, Musolmanoré dec sára goijjós, Mogore zodi kessú no gorós dóile yián insáf no en hoiyé. Hé hísafe Mogore yó gorá foredde en hoddúa. Hé hísafe Mogore yó goredde en hodde. Toi yíanor mazé Mog ókkol Aung San Suu Kyi loi beci naraz. Musolmanoré gorí duñra diyós en hoddé, yián dahái diyós, militaryre uskani diyós en hoddé. Hoddé Musolmanoré goríyoré operation gorí beggín Bangladec lora diyós. Lekin Mogore kessú no gorós dóile hían insáf no. Hé hísafe Mogore yó kessú gorá forer uitarattú. Tóile tará beci hámla goijjé de yíanor mazé añára beci zita. Añára ki de? Zita. Aró héndilla héndilla beci asé, beci asé, beci asé, hoitóra nai. Ar aijja de roza akéri ói zargói falla, roza mukót táite, zeddúr faro eddúr dua goríba. Ar bala bura beggíre maf gorí diyó. Hóbor hoó bura hámaka, onora hóbor iín loi mocgúl táikko de óile, añárar musulor mazé no. Kiyólla, hóbor iín loi mocgúl tákon no, Romzan yián Allar ebadot loiyóre mocgúl tákon. Hóbor iín kiccú no. Iín hodún duniyabi aham hotá ókkol, Kuranottú baró, ebadotottú baró aham ói no fare. Etálla Allaye bekkúnore rahámot gorouk, aró aññí yó hás gorí bekkúnore golot solot óite aile maf gorí diyó, onoré yó maf gorí diyó. Yián Romzan Córif, zibáye maf gorí dibou, híbaye Allaré lof faibou, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.